Chini oro bwskango joto Central Committee member tongo, Working President, AGS, tai committee, Central Committee. Thanaio chwng committee hoite chwng kaisa meeting khlaikha chini student organization hoite Central Committee meeting. A Executive Committee o chwng decision nalaikha joto entire 21 division tai Central Committee joto existence tongnai rok arono siddhanto nalaikha chwng bwskang ni movement tai Tipraland no bahai khe tubunani ba Greater Tipraland no bahai khe acquire khainani abono twinai chwng alochona khlaimani bisingo chwng abono nukha Maharaja ni leadership ni bisingtwi chwng abo sombhabona tongo. Aboni bagwi chwng tini ni simi chwng a kaisano resolve khainai swbaiwi chwng kwtal motha ba Tipra Motha o chwng join rwsinai. Tai kwbangma motha rokno bo ang kobokna muchungo, chikon chikon tongnai rokno chwng under Bubagra ni bisingtwi khe chwng thansa ni bisingtwi khe mai tongo, chwng agi rogo chwng saimanliya, baksa borok bujiliya wngwi tongmano, aborokno kaisa uansugwi nai chwng greater thansa ni bagwi, greater interest Tiprasa ni bagwi nai jotono agugwi phaikhe chao, abono ani muchungmung. Tabuk abo simiya chini thinangni chini bobiswtno chwng naisik thangkha hwnkhe chwng kunu jaga twi phano chwng kotor nuhurjaknani moto kwrwi chini bubagrano karwi. Bubagra wngkha kaisa o hani bubagra, kaisa thinangni bagwi chini Tiprasani bagwi kaisa leadership hero. Bo khlai khe ang khe se mungsa ya mungsa kaisa swk chwng mani manai. Abono chwng bisas khainai chwng atisa rok aswk khai tei o salo chwng IPFT Tipra Mothani thani chwng join khai paikha. Aswk no. Acha, norok to IPFT bai, IPFT belek se, kintu IPFT o norok mungsa sawi rwkha, rwkha se, o thansa nai mani sa. Chwng already chwng chini meeting o bo decision nakha. IPFT ni bisingo bo chwng saklaijak tongo. Chini bisingo kok tongo abo, abono no chwng salainai, chwng siddhanto khlainai chwng phaikha. So you said you are joining with